Bonjour vu Stroossbuerg fir déi éischt Emissioun Europäesch Impressiounen no der Summervakanz. Eng Vakanz, déi d'Europadeputéiert schonn eng Zäitchen hannert sech hunn. Schonn e puer Woche gëtt erëm an de Kommissiounen zu Bréissel u Gesetzer geschafft. Lo si mer wéi gesot zu Stroossbuerg fir déi éischt Plenière an do begréissen ech wéi gewinnt d'Kompetenzteam vun der csv, dat heescht d'Viviane Reding, de Fränk Engel an de Georges Bach. Madame, Dir Häre, bonjour. Bonjour. Jo, den Héichpunkt bei der éischter Sëtzung no der Summervakanz, dat ass ëmmer d'Ried zur Lag vun der Unioun vum Kommissiounspresident, also vum Jean-Claude Juncker. An dee Jean-Claude Juncker, dee krut hei de Moien, wéi déi Ried war, krut deen herno eng Standing Ovation. D'Leit waren Alleguerten begeeschtert, Viviane Reding, ech mengen Dir och. Mir och. Dat schéngt awer net iwwerall de Fall gewiescht ze sinn. Nee, mir ware schrecklech begeeschtert an 9 Zéngtel vum vun der Plenière och. Vun der extrem lénkser bis bei déi konservativ, also alleguere stungen se do fir dem Jean-Claude Juncker ze felicitéieren, fir ze klappen. Just déi extrem riets, mä déi ziele mer net méi, déi Le Penisten do. Voilà. Well et eng staark Ried war. Et war eng Ried, déi gewisen huet, wou Europa soll higoen, awer net nëmme mat Blabla, mat Ideeën, och mat konkrete Propositiounen. An dofir ware se alleguere begeeschtert an d'international Press och. Just een net, an dee sëtzt zu Lëtzebuerg, nämlech eise Premier. Also ech weess net, wat dee gepickt huet, mee entweder huet en näischt verstanen, dat versteet ee jo, datt en näischt dovu versteet, oder e wollt bëlleg parteipolitesch Diskussiounen do lancéieren. Op jidde Fall, hien huet déi Ried komplett dernieft fonnt. En huet fonnt, datt e sech hei oder do geiert hätt. Elo muss ee sech virstellen, dat ass dee selwechte Premierminister, deen dann op Fotoe geet mat dem President Macron, aus Frankräich, well si zwee jo Europa retten. A wann dann deen, deen d'Saach an der Hand huet, nämlech de President vun der Kommissioun, wat och nach niewebäi e Lëtzebuerger ass, wou mer misste jo houfreg driwwer sinn, wann deen dann higeet an deen hält déi beschte Ried vu sengem Liewen, ass vill dorëmmer gesot ginn, da geet de Bëttel hin an dee fënnt dat guer net gutt. Also ech weess net, ob meng Kollegen, ech weess net, ob meng Kollegen dat verstinn. Ech verstinn et net. Ech sinn op jidde Fall wierklech enttäuscht. Ech verstinn et, ech verstinn et bis zu engem gewësse Grad ganz gutt. Do gëtt och funktional Grënn derfir. Hien ass elo de Staatsminister Bettel an enger Regierung. An hee schützt elo vermeintlech den Terrain vun de Regierungen. Dat war jo, dat war jo a sengen diverse Kritikpunkten do ofzeliesen, firwat da elo do eppes vun de Finanzministere ewechhuelen, firwat eppes vu mir ewechhuelen. Domat wäert e wahrscheinlech net deen eenzege vun de Staatsministeren uechter d'Europäesch Unioun bleiwen. Mee engt fannen ech einfach, onofhängeg dovun, datt et funktional Grënn fir seng Reaktioun gëtt, onméiglech. An dat ass, datt et, an dat ass alt erëm eng Kéier eng Première, Datt et deen éischte Staatsminister ass an der europäesch verankerter Geschicht vu Lëtzebuerg, deen der Meenung ass, datt Europa par rapport zu deem, wou mer elo stinn, sech net soll weiderentwéckelen. Dat ass nämlech de Message vum Staatsminister Bettel senge Kritikpunkten. De Moment ass alles wonnerbar, mir hunn d'Situatioun am Grëff an de Juncker schéisst wäit iwwer d'Zil eraus. Ech fannen, datt de Juncker iwwerhaapt net iwwer d'Zil erausgeschoss ass, mee emol d'Zil definéiert huet an déi richteg Pisten opgezeechent huet, fir dat Zil ze erreechen. A lo misste mer eis eigentlech, Op Detail-Meenungsverschiddenheete kann ee selbstverständlech ëmmer zréckkommen, mee elo misste mer eis eigentlech no de Misärsnoriichte vun deene leschte Jore fäeg se gemeinsam op de Wee ze maachen, fir dat gestachen Zil ze erreechen, fir dat Europa nämlech zesummenzehalen, fir et handlungsfäeg ze maachen, fir et op d'Weltkaart ze setzen, fir erëm Handelsverteidigungsinstrumenter ze ginn, déi eppes daachen, fir erëm e soziale Päiler ze ginn, deen den Numm verdéngt. fir et migratiounspolitesch méi robust ze maachen. Alles dat schéngt fir de Staatsminister Bettel keng Roll ze spillen, well et seng Intérêten net sënn, déi do vertruede ginn. C'est lamentable! Ma hien ass jo och deen, deen eigentlech d'Spiller vun de klenge Länner ausgeruff hat viru kuerzem. Hien hat jo och plädéiert fir e Sommet, e Sommet vun de klenge Länner. Do gesäit ee jo, a wat fir enger Liga datt e wëllt spillen, well en do méi zur Geltung kënnt ënner ënner sengesgläichen, ënner Klengen, wéi datt ee sech Gedanke mécht, fir d'Europäesch Unioun ze verdéiwen. An contrairement zu senge liberale Kolleegen hei, déi jo am Fong awer dofir plädéieren a wou se jo dann an eis och awer. e Matstreider fanne fir déi Europäesch Unioun, fir se ze verdéiwen, fir se ze vereenegen, dat ass esou eppes vu kleng kleng, dat kann ee sech iwwerhaapt net virstellen. Ech weess zum Beispill net, fir just ee Sujet erausgepickt, den Här Bettel stéiert sech drun, datt weider Memberstaate sollen dem Euro bäitrieden. Also éischtens emol sinn déi vertraglech dozou verpflicht. Dat steet an de Verträg, déi Lëtzebuerg ënnerschriwwen huet. Voilà, déi eenzeg, déi dat net sinn, sinn Groussbritannien, déi sinn deemnächst, wéi et ausgesäit, net méi derbäi, an Dänemark. All déi aner si verpflicht, en anzeféieren. Seet den Här Bettel, déi sinn dozou net prett. Ech weess emol gär, woufir Schweden dozou net prett wier. Natierlech ass Schweden dozou prett, Polen iwwregens och. De Problem ass jo, de Problem ass jo net, datt déi net kéinten oder datt iergendwellech nei vum Här Bettel erfonnten, well dat misste se scho sëfir, datt et se géif, Bäitrëttskriterien net respektéiert wieren. De Problem ass, datt déi Länner net wëllen. An de Message vum Kommissiounspresident Juncker, op deen ech laang gewaart hat a wou ech frou war, en de Moien ze kréien, war, Dir hutt Iech all dozou engagéiert, den Euro zu eiser gemeinsamer Währung, also och zu Ärer ze man. Da stitt elo wann ech giff zu deem Engagement. Et huet den Här Bettel näischt wäert, well se anscheinend net fäeg wieren dozou. Ech weess emol gär woufir. D'Kriterie sinn all erfëllt. Madame Reding, vläicht, wat kann een dann nach aus der Ried vun haut zréckbehalen? Wat huet Iech vläicht besonnesch markéiert, respektiv? Jo, d'Kollegen hunn et jo scho gesot, d'Affär, datt wierklech och en Europa fir d'Bierger, dat heescht, dee soll dee soziale Volet huet en ënnerstrach, mee en ass awer och nach e Schrack méi viru virugaangen an huet ganz staark insistéiert op d'Saach vun der Sécherheet, d'Sécherheet no bannen, d'Ofsécherung vun den Aarbechtsplazen, dat dat Soziaalt nees, mee dofir brauch een dann och eng Handelspolitik, déi reguléiert gëtt a wou mer zum Beispill eng Réciprocitéit kréien, datt dat, wat déi aner Länner bei eis däerfe maachen, datt mär dat och däerfe bei deene maachen. Eng Handelspolitik, déi dofir suergt, datt net mat Dumping Moossnamen eis Entreprisen einfach ewechkaaft ginn. Also esou Saachen zum Beispill um wirtschaftleche Plang. An da. Investment Screening, wat ech eng, wat ech eng, wat ech eng ganz, wat ech eng ganz gutt Iddi fannen. Eng ganz gutt Iddi. Eng, mä doriwwer soll een diskutéieren. Fir drop opzepassen, datt net egal ween an engem Land, wou et méi schlecht geet, kann ukommen an onbeuecht vun allem sech do d'Tafelsëlwer ënnert, ënnert den Nol räissen. Gréisser Länner hunn dat, europäescher hunn dat net. A wësst Der, woufir mer et net hunn? Mir hunn et net, well d'Regierunge sech net eens ginn. Dat soll den Här Bettel mol erklären. An da soll e mol eis erklären, wuerfir heen an all déi aner sech doriwwer net eens ginn. Da muss d'Kommissioun Proposen op den Dësch leeën. Duerfir ass se do. Jo, dofir bräichte mer fir d'éischt eng Haltung vu Lëtzebuerg. An déi hu mer bis elo nach net gehat. Lëtzebuerg huet, war ëmmer bei deenen, déi näischt gesot hunn am Conseil zu deene Saachen. Elo ass et awer eppes, wou all Mënsch mat Mënscheverstand, anscheinend si verschidde Politiker, déi deen net hunn, Mee all Mënsch mat Mënscheverstand, an dozou gehéieren eis Bierger, soen, et kann dach net sinn, datt mer Europa zum an Solden erausginn. Dat Zweet, an dat schéngt mer ganz wichteg ze sinn, dat ass déi richteg Sécuritéit, datt en eis Baussegrenzen ofgeséchert ginn, datt mer d'Donnéeën, déi mer hunn iwwer allegueren déi Filoen oder iwwer potentiell Terroristen, datt déi automatesch zwëschent de Sécherheetskräfte verdeelt ginn. An dann dem Viviane seng Iddi, déi ech schonn e puermol gesot hunn, datt mer en europäeschen FBI kréien. Dat schéngt mer eng Saach ze sinn, déi noutwendeg ass. Mer hu jo elo well eng Staatsanwaltschaft, e Parquet, awer nëmme fir no de Suen ze kucken. Dee brauche mer och fir no den Terroristen ze kucken. An dobäi passt effektiv eng Kriminalpolizei an dobäi géif eigentlech och e Geheimdéngscht passen oder esou eng ähnlech, dat wär éischter CIA. Also déi dräi Saache gehéiere logescherweis beinee. Elo hu mer eng an déi aner zwou missten am Fong nach kommen. Am Domaine Sécherheet gehéiert eigentlech och Cybersecurity, well mer do jo och feststellen, datt eng ganz Partie Hackerugrëff stattfannen, datt Entreprisen gehackt ginn mat hiren Daten an datt mer do wierklech och, dat kann een eenzelstaatlech net léisen. A wann een higeet a seet, dass d'Kommunikatioun gëtt ëmmer méi wichteg, alles, Internet vun de Saachen, Intelligenz, dat sinn alles Saachen, déi mussen jo awer geleet ginn, déi mussen iwwerwaacht ginn an dat kann nëmmen zesumme geschéien. Also wann ee seet engersäits, mir ginn a Richtung technologesch Entwécklung, Richtung Digitaliséierung, Dat gëllt natierlech, Protection des données, dat ass absolut, ech mengen, do ass d'Parlament jo awer wierklech Virreider, fir dat ze garantéieren. An an deen Zesummenhang passt och dat, wat e proposéiert huet, eng europäesch Agence, wou mer elo schonn esou, jo, esou en Embryo hu mer, mee dat gëllt nach ausgebaut, fir datt. datt d'Memberstaaten och do déi néideg Outien, déi néideg Instrumenter hu fir zesummenzeschaffen. Fränk Engel, Vläicht soss nach Saachen erausgepickt aus der, aus der Ried haut vum, vum Premier, op déi ee kinnt, vum Kommissiounspresident, pardon. Se war, se war bal esou laang wéi déi, déi en an der Zäit och als, als Premier gehalen huet. Se huet eng Stonn gedauert. Ech mengen, dat war, dat war, dat, nee, nee, mee ech wëll just soen, et ass e gutt Stéck méi laang wéi, wéi anerer, déi e gehal huet. Mee et huet een et net gemierkt, well en immens interessant war an, an, a well en net schwadronéiert huet, mee konkret Saachen op den Dësch geluecht Et war, et war, et war, et war eng ganz komplett Ried. A wéi ëmmer an enger kompletter Ried gëtt et Saachen, déi een dann nëmme mat zwee Sätz sträift an anerer, wou een der fënnef driwwer verléiert. Ech, ech wëll elo net, ech wëll elo net wierklech mech op dat do Spill aloossen. Ech hunn dat och schonn anerwäerteg haut gesot. Ech, ech weess, datt dem Jean-Claude Juncker un enger staarker Partnerschaft, enger veritabler mat Afrika geleeën ass. En huet doriwwer net ganz vill gesot. An datt mer méi legal Migratiounsweeër mussen erschléissen. Doriwwer huet e vill gesot. Doru schaffe mer. Doriwwer kann een ëmmer nach méi soen. Mee da muss een eppes, da muss een eppes manner zu anere Saache soen, wann een et awer herno erëm wëllt an eng bestëmmt, an e bestëmmtene Volume pressen. An dofir, ech war am Ensemble mat där Ried, vun hirer Vollstännegkeet hier, vun hirer, vun hirer Virgoensweis hier, vun hirer Deklinatioun vun de, vun de Problemer an de Léisungen hier, esou zefridde wéi nach mat kenger, déi en, déi en zu deem do Sujet, also an deem do Format gehat huet. Fir mech huet een deen, deen Opbroch gespuert, dat heescht dee Schwong, deen, deen een och elo feststellt bei de Bierger, deen, déi Sondagë gi besser, een huet deen Opschwong gespuert. Bis elo war et esou e bësse Gestioun vun de Krisen. Mir, mir sinn an engem Krisemodus gewiescht déi lescht sechs, siwe Joer, aacht Joer. An elo spiert een, datt net nëmme Krisemanagement, mee datt awer hei e Mënsch ass, een honnertprozentege Pro-Europäer, deen Iwwerleeungen, deen Ideeën huet fir d'Zukunft an deen déi och haut presentéiert huet. An dat ass, dat war, dat war éiergäizeg, dat war ambitiéis, dat war mat richtegem, mat richteger Kraaft, mat richtegem Asaz bruecht. An dofir och déi Standing Ovation herno, well jiddwereen, jiddweree vun eis dat, also besser hätt een et, net kënne presentéieren, mat engem Mëttelpassage, wou en aus senger senger Vergaangenheet geschwat huet, säi perséinlechen Engagement mam Helmut Kohl, mam Jacques Delors, déi e ganz staark geprägt hunn. Also ech menge fir mech war et, wéi de Fränk seet, eng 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 super Prestatioun zum richtege Moment, eng eng ganz gutt eng ganz gutt Ried. Hunn och an de Couloiren hei gemierkt, ech hu ganz vill bei esou Interviewen eragelauschtert, déi déi verschidden Deputéiert ginn hu vun alle Borden, do war nëmme positiv Téin dobäi. Sou, léisst just dat dann ëmsetzen, dann hoffe mer, dass en déi néideg Partner an déi néideg Hëllef fënnt, och doheem dann vläicht awer an Zukunft, fir dat alles ëmzesetzen. Wa mer dann awer nach eng Kéier kuerz zréckkucken op d'Vakanz, do hate mer och an Europa kee richtegt Summerlach, wëll d'Sujete vum Summer goufen och nach zum Deel hei opgeschafft dës Woch, zum Beispill den Dieselskandal, Georges Bach. Do ass jo vill driwwer geschwat ginn am Summer. Wou sti mer da elo an haaptsächlech wou gi mer? Also Fipronil war jo och esou en Thema, Dieselgate ass och deen Thema, ween, wat natierlech och elo duerch den däitsche Wahlkampf nach eng Kéier e bëssen opgekacht ginn ass. Iwwert d'Faite si mer eis eens. Ech mengen, et sinn Dausenden an Dausende Leit bedrunn ginn duerch Fuddelereien, dat muss een däitlech soen. Dat ass jo och an deene leschte Méint a Wochen un d'Dagesuerdnung komm. Do muss een elo net onbedéngt drop agoen, dat muss ee kucken, wéi d'Geriichter do tranchéieren, wat fir Leit datt dofir musse riicht stoen. Wat mech perséinlech interesséiert, wéi geet et virun? An dat ass jo och e bëssen deng Fro gewiescht. An do hu mer säit dem éischte September, an dat ass jo elo ganz rezent gewiescht, hu mer zwee nei Testverfaren. Bis elo war et jo esou, datt um Préifstand getest ginn ass, eng Prozedur, déi säit de siwwenzeger Jore festläit, wou, d'Automobilconstructeuren awer sech ee Modell, ee Prototyp zesummegebaut hunn, deen dann dee Moment d'Konditiounen erfëllt huet, speziell Undriffsachsen, speziell Pneuen, alles wat net windschlüpfereg war, hu se zougepecht an esou virun. Dat heescht, do kënnt elo, ass elo vum éischte September een neit Verfaren, e weltwäit Verfaren a Kraaft getrueden, datt de Modell um Préifstand genau virgeschriwwe gëtt, datt déi speziell Ausféierungen do net méi méiglech sinn. Dat Zweet, dat ass déi realitéitsbezunnen Tester. Dat heescht, et gëtt net nëmmen an Zukunft elo vum éischte September un um Préifstand getest, mee et gëtt och an der Realitéit getest. Dat heescht, wat se wierklech, well do louch jo am Fong d'Diskrepanz, dat heescht, wat se um Préifstand an deem Moment a sämtlechen techneschen Donnéeën annoncéiert hu war net dat, wat an der Realitéit erauskomm ass. Do sinn elo nei. Moossnamen, nei Testverfahren, déi gëllen elo fir déi nei Homologatioun. Dat heescht, et ass en Ënnerscheed ze maachen tëschent Homologatioun, wann ee Modell eng Homologatioun freet, a wann ee Modell op de Maart kënnt. Do verginn ëmmer een, zwee Joer. Dat heescht, et kann een elo net soen, all Auto, deen ee keeft, mee do hu mer awer och Délaië gesat, 2018 an 2019 sinn eenzel Etappen, soudatt ee ka soen, datt mer an eng Richtung ginn, déi awer de, besonnesch den Diesel, ëm deen et hei geet, mee awer och aner Autoen, et gëtt och net nëmmen d'NOxen, also d'Stickoxide gekuckt vum Diesel, mee et gëtt och CO2-Emissioune gekuckt, et gëtt de Verbrauch gekuckt. Also dat heescht, dat gëtt schonn ee ganze Katalog vu Moossnamen, wou mer den Auto méi propper kréien. An ech hu grouss Hoffnungen. Et gëtt och ganz vill geschwat vun enger Euro 7 Norm. Dat heescht, datt mer, och wa mer lues a lues mussen ewechkomme vun deene fossile Brennstoffe, wa mer a Richtung alternativ Carburante ginn, och Elektromobilitéit an esou weider, da wäert awer och den Diesel ëmmer nach an eiser, an eiser, kuerzfristeg jiddefalls, an eiser Mobilitéit awer nach eng Roll spillen. Dann jo awer och, et ass en Dauerbrenner, musse leider bal all Mount driwwer schwätzen, iwwert d'Tierkei. Viviane Reding, de President Erdogan, muss ee soen, e gëtt sech net. Och dat war e Sujet iwwregens beim Kommissiounspresident Juncker a senger Ried, dee gesot huet, datt mer wäit ewech si vun der Tierkei momentan. Dir hutt awer dës Woch och mat der Aussebeoptraagter geschwat iwwert d'Situatioun. Wéi geet et da weider mat der Tierkei? An der Türkei gëtt et ëmmer méi schlëmm. Den Erdogan packt sech jo wierklech net méi. An dofir huet de Jean-Claude Juncker och an senger Ried ganz kloer gesot, also déi ginn ëmmer méi mat Riseschrëtt ewech vun Europa. A wann ee kuckt, wat se dës Woch gemaach hunn, als NATO-Land russesch Waffe kaaft, also et huet ee wierklech d'Impressioun, dee probéiert et op all Niveau esou zouzespëtzen, datt et net méi geet. Also mat der Türkei, fir datt d'Türkei eng Kéier Member géif gi vun der Europäescher Unioun, ech mengen net, datt dat zu menge Liefzäiten nach passéiert. Dann war awer och, hutt Der geschwat iwwert déi eventuell atomar Gefor vun Nordkorea, iwwert déi och vill Rieds goung erëm an der Lescht. Wéi reell ass dann déi Gefor, Fränk Engel? Ech mengen net, datt déi, datt déi reell ass. Et muss een Nordkorea verstoen, respektiv et muss ee wëssen, wou et hierkënnt, fir ze verstoen, wéi et handelt. D'Koreaner leiden ënnert engem ganz laangen Trauma vun Okkupatioun, an notamment déi japanesch bis 1945, déi war, déi war schrecklech ellen an déi huet méi laang gedauert wéi eis beispillsweis. Dat ass 1910 esou richteg ugaangen an dat huet 35 Joer gedauert. Wat d'Japaner opgefouert hunn a Korea, dat goung am wouerste Sënn vum Wuert op keng Kou Haut. An zënterhier ass et notamment an Nordkorea, well dat sech och esou diktatoresch entwéckelt huet, wéi dat sech entwéckelt huet, eng absolut national Obsessioun, datt se ni méi däerfe esou ugräifbar sënn, datt se erëm eng Kéier kéinten ënnert eng Okkupatioun falen. Da komme Feindbiller dozou, déi entertained ginn, virun allem d'Vereenegt Staaten. An doraus resultéiert den nordkoreaneschen Drang, fir trotz batterster Aarmut an der Populatioun, déi performantste Waffen ze entwéckelen, fir sech, wéi si mengen, an ech mengen de Leadership och authentesch mengt, an alleréischter Linn mol onugräifbar ze maachen an domat okkupatiounssécher. Ech mengen net, ech ka mer et, ech ka mer et net virstellen, esou wéi ech d'Land kennen, an ech kennen et awer relativ gutt, war och schonn eng Partie Kéieren do, ech mengen net, datt se wëlles hunn, déi Waffen ze benotzen, mee ech mengen, datt se wëlles haten, der ganzer Welt ze weisen, datt se se hunn. An datt dat de Punkt war, wou ebe elo einfach bannent relativ kuerzer Zäit eng Rei vun Tester hannertenee waren, wou natierlech no all eenzelnem d'Opreegung grouss war. Ech gesinn do elo net als nächste Schratt eng Rakéit mat oder ouni nuklearer Bestéckung op iergendeen oder iergendeppes falen. Hoffen, datt ech do elo net, datt ech do elo net vun der Wourecht enges Bessere beléiert ginn, dat weess ee jo net. Mat par rapport zu Nordkorea weess een ni eppes honnertprozenteg sécher, mee mäi Versteesdemech vum Land seet mer, dat do war, dat do war eng, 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 eng Zurschaustellung vun eegener Stäerkt, fir definitiv erëm eng Kéier och, och hirer Populatioun, déi se jo musse bei Laun halen, déi jo net, déi jo net an deene beste Konditiounen do lieft, ze soen, Kuckt, d'Ustrengungen, déi mer hei ënnerhuelen, déi hunn eppes bruecht. Mir sënn definitiv am Club vun den Onugräifbaren, mir sinn Nuklearmuecht, eis ka kee méi. Ech mengen, datt dat et ass, wat do soll bewise ginn. Ech hoffen, ech hoffen authentesch, datt et näischt anescht ass. Voilà, villmools Merci Iech 3. Europa ass an Opbrochstëmmung, Dir och, ne? Dir sidd dobäi, wann et. Elo erëm unzitt. Mir hunn d'Batterië voll gelueden. Voilà. Mir gi mat. Villmools Merci fir haut. Mir gesinn eis an e puer Woche schonn erëm hei. Wann Dir awer eng Fro zu Europa hutt, dann stellt eis se. D'Kompetenzteam vun der csv beäntwert Iech déi gär. Mir gesinn eis erëm Ufank Oktober. Haut Merci fir elo. Schéckt eis Är Froen eran iwwer Facebook oder iwwer Mail op europa@csv.lu. Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.